Bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Tengarsa para habaib, para kiai, bil khusus Habib Ahmad bin Idris Al-Habsyi, Romo Kiai Haji Mastuki bin Abdul Ghani, Romo Kiai Haji Mustafa Al-Akhyar dan keluarga yang kula hormati. Niki kula dibajak kalian Habib Ahmad. Dibajak diutus ngaji. Niki ngaji sing gampang-gampang ngono nggih. Pokoke delok Habib Ahmad swarga. Pokoke teko ning maulid nggih. Swarga. Maca tauhid nggih. Swarga. Biar gak kalah sama kampanye yang lain. Setiap mati masuk surga. Sekene iku wis kiai, matine jek ingkana muhsinan. Jadi kadang-kadang murid itu ya rada kacau, gurune kok ingkana musinan. Kalau guru saya ini baik, jadi kalau ngiyakini gurune baik itu keberatan. Jadi ingkana musinan. Masih ada kata wa ingkana apa? Musian. Mungkin ini aku buatan murid sing buatan sopan tapi sing tawadhu. Kalau badhe cerita niki ki mustahil sinten. Niki kan acara haul iku wis makna bebasipun nggih. Mendoakan yang sudah meninggal. Kulo sengaja memastikan tradisi haul. Kulo masih ingat betul ketika Mbah Mun mucal di antara yang diterangkan, kena opo Sakban darani ruwah. Ruwah itu dari bahasa Arab arwah, terus dijawakan jadi napa? Ruwah. Karena di antara tradisi Indonesia itu ngikut Yaman, di Yaman itu ada haulnya Nabi Wasinten Hud. Dan itu pada waktu napa Syaban, sehingga kiai Jawa kalau kirim doa itu dibarengkan pas napa Syaban atau napa ruwah. Kalau masih ingat teng kampung kula nuriyen kiai ku kesel ngeruwah. Mergo kadang sedina undangan ping 2 ping 3. Ya nak 20.000 mun lumayan nas 20.000. Esana kiai RT 20.000. Ya kadang 10.000, nak wong lomo ya 50.000. Sampai kiai ku niteni iki lomo iki medhit. Jadi senine dadi kiai ini kadang-kadang nggih wiji wong. Nah kula niku mun kiai tenan, dadi cara berpikir ku positif. Kula nu seneng ketemu wong medhit di wong lomo. Wong lomo niku ora didolim, mau nyalami templek 100.000 njaluk swarga. Ora didolim. Nah wong medhit ampun boten enten hak napa? Ada. Terus kalau nanti kiai ini tak ilmoni, nak ketemu medhit itu ngringakno napa? Hisab. Nah nak ketemu wong lomo nyalami template 100 juta sampean bingung. Mbok go wayah wong ora ikhlas. Mbok go bangun pondok kadang ra santri. Ditabung ning bank kok digugat ning akhirat. Bingung. Soale ketemu wong lomo iku bingung. Menane alhamdulillah kata umat sing napa medhit. Niku syukuri mawon, syukuri. Terus memang jadi kiai itu dah latihan mengelola hati. Kalau niku pengagum kitab hikam. Kitab hikam itu kitab yang melihat sesuatu itu ya baik-baik saja. Masyhur ngendikane hikam, mata atoka asyadaka birrah wa mata mana'aka asyadaka napa qahra. Ketika Allah memberi yang kamu minta, berarti Allah ingin memperkenalkan dirinya sebagai zat yang baik, al-barru, yang sangat apa? Baik. Ketika Allah kamu berdoa tidak mustajab, kamu harus bangga dengan Allah. Berarti zat yang qahar, yang keren, yang nggak mudah dirayu-rayu, diintervensi. Loh, kalau misalnya itu pangeran tiap dongo sebadanin, kalau ya isen ya. Oh ya, kok pangeran kena diatur. Loh, ini musibah. Loh, misalnya saya ngelak-elak, ya bojo ayu keturutan. Ini bagi keluarganya kan musibah. Wong lanang ngelak melarat, dongo jo ayu anak wong sugih keturutan. Musibah gak bagi kelompok yang lainnya? Musibah. Tapi baru kayak gak mandi. Niki hak-hak orang cantik niku terlaksana. Maksudnya orang tok wong elek sing melarat niku mereka baru kaya mboten napa? Mboten mandi. Dados hikam itu kula riyen nek ana ngaras-arasen ya mangkel, tapi tak angen-angen nggih sae. Andaikan semua pakar nuklir niku semangat nggih rumus, itu dunia sudah rusak karena akan terumuskan hal-hal yang super dahsyat. Baru kaya ngantor maca koran, jagungan, ngerumpi, akhirnya gak banyak penemuan. Akhirnya dunia ini tidak banyak kerusakan.
kerusuhan dan kerusakan. Lho faktor genetik pakar gen itu nak ngotak-ngatik sampeyan iso di-cloning. Baru kayak males akhirnya ada banyak rumus tentang apa? Cloning. Terus ketika Allah menghendaki sesuatu yakinlah subhanaka ma khalaqna wa rabbana ma khalaqta hadza napa batilan subhanak. Terus sesuatu yang dikehendaki Allah itu pasti baik-baik saja. Ini kalau mendesak menjelaskan ini karena sekarang orang itu mulai dikti Allah ribet, jadi pangeran mulai diwarai, mulai diulang kulatu alimuna wa napa bidinikum. Jadi kegagalan itu bukan dianggap hikmah tapi dianggap masalah. Riyen niku mboten para nabi niku ndonga, Nabi Musa niku ndonga, niku kalimu wae niku disebadani ngenteni 40 tahun. Dadi nak Joko ndonga untuk bojo selawe ya kok payune pira-pira. Ditambahi 40 mawon 65 nggih. Niku Nabi Musa ndonga. Ndonga niku sangka ndonga disebadani niku ngenteni pinten? 40 tahun. Dadi ngalahno Firaun ngenteni 40 tahun. Tarung kalah niku biasa riyen Nabi. Yakunul harbu bainana wa bainahu sijal. Kita kalau perang itu ya kadang menang kadang kalah. Wa tilkal ayyam nudawiluha nawa. Dan itu dulu gak masalah. Ya sekarang ketika kita NU kuat harus menang. Kalau jeeling dipeseni bangun tilkat darul akhiratu nas'aluha lilladzina la yuriduna 'ulwan fil ardi wala nawa fasada. Terus agama ini tidak untuk menang-menangan. Terus kalau badhe cerita yang paling pokok niki jaga hati. Maksudnya jaga hati itu dawuh Rasulullah, kalau kamu ingin ikut sunnah saya kata Nabi itu gampang. Kamu antus bihawatum siya walisa fi qalbi hawisun ala ahadin faqal wa dzalika min sunnati. Jadi anut Nabi itu gampang. Mboten kedah serius-serius banget terus salat tahajud 13 rakaat itu malah bingung malaikate. Wong tahajud kok 13. Iku jenenge witir. Mulane malaikat ya debat. Nah ana wong tangi turu salat 13 rakaat. Cara sampean dadi malaikat barani tahajud ta witir. Niku Imam Syafi'i ngaten ngendikan ya huwa tahajud salat badan naumi jenenge tahajud. Ana ulama darani ya iku witir piye jumlahe 13. Lah niku nek dibawa teng LBMNU ya ribet iki. Sampeyan tangi turu terus salat 3 rakaat itu jenenge tahajud napa witir? Cara partai mriki no. Witir apa tahajud? Berarti sampean yo nakalan kepentok ganjaran. Maksudnya dua-duanya itu kepentok ganjaran tahajud baik witir atau memilih salah satu. Melihat itu sholat ba'dan naum disebut. Nah, melihat jumlahnya ganjil disebut witir. Mulane mubalek teng Indonesia atau muadzin atau Bilal niku pangerane diterang. Teng Indonesia ribet, pangeran diterang. Padahal pangeran ya alamus sirra napa? Wah. Itu kalau kita terawih itu mesti Bilalnya. Kalau sini namanya apa? Yang muadzin, yang ngomong terus itu Bilal. Itu kalau setelah terawih kan witir 3 rakaat. Tapi dimulai 2 rakaat. Karena 2 ini ganep. Itu kan nggak bisa dikatakan apa? Witir. Makanya pengumumannya itu shollu sunnatan minal witri. Rakaat ini. Ya rada aneh secara terkait. Ya Allah, ini sholat bagian dari witir, tapi pemanasannya 2 rakaat. Jadi orang Indonesia itu padahal misalnya keliru lah ya Allah pirsa lah. Nah, paket apa? Witir. Tapi ini kan kasihan. Mbak malaikat sing nulis darani witir kok rong rakaat. Darani ra witir, orangnya punya niat nambahin 1. Segi setengah-tengah redaksinya shollu sunnatan minal witri. Kamu nggak boleh mengatakan shollu sunnatal witri, tidak boleh. Prakteknya hanya 2 rakaat. Ini sebelum Ramadan sampean tak warai ben wis kancane Habib Ahmad ora pinter wis sini-sini wong. Jadi redaksinya shollu sunnatam ya salatlah kalian paket minal witri. Jadi ini sunnatan sing minal witri paket sebagian dari witir. Yang sebagian itu sekarang bentuknya rakaat. Jadi kemana malaikat itu kan nulis niki witir tapi pemanasannya 2 rakaat. Ini namanya dia ora ribet. Makanya terus perdebatan tentang fikih niku nak salat witir carane piye? Apa langsung 9 rakaat apa 11 rakaat apa 13 rakaat? Niku ulama nak mun kadung ngotot yang muni pokoke 11 paling apik. Tapi ning Sahih Muslim 13, iku sing loro iku Ba'diyah Isya. Ono iso mau kalah kadung ngomong mau kalah. Sing enak sampean wis ora usah mikir. Gak mikir debat, pokoke witir ganjarane swarga. Niku paling enak wis pokoke.
Wong nek bakat ulama niku ora penting debat iku witir tahajud. Pokoke walese witir iku mlebu walese seneng HP iku mlebu swarga. Walese seneng kiai iku mlebu swarga. Terus ukuran seneng kiai iku seraro. Tapi kalau minta lah dilatih, kalau nyuwun alumni pondok mriki, jeng ben nak gadah umat, iku kabeh iku barokah. Umat sing lomo niki barokah, sampean saged mentasarufkan uang itu untuk kepentingan agama. Sing medhit yo barokah. Kanggo sampeyan den gak kakean napa hisab. Mergo wong ngekeki iku yo kaya tuku, Beb. Dadi nek ngekeki 1 juta yo mosok Habib Ahmad Gus Bata salami templek 1 juta aku pun rokok di Barno. Mesti niate ngono yakin. Mulane kula niku yo kula nate salami templek jam nganti 50 juta. Aduh kakean iki. Nak gak jodongakno tak tampa, tidak jodongakno mah aku. Engko mbok gugat ning akhirat ta ngono. Gak Gus ikhlas yo wis nek ikhlas gelem apa. Orang seperti ini sebelum pun rokok gugat gak kira-kira. Enggak jawab. Sampeyan ngekek dhewe aku 50 juta, terus pun rokok tak baro. Sampeyan gugat gak kira. Apa gunanya tak salami templek 50 juta? Enggak, ya kalau akhirnya membiarkan saya masuk neraka. Maksudnya sing sampean sampean kan sudah dadi kiai, tak warai ben ikhlas. Nah, ono sing salam templek ya alhamdulillah, mboten ya alhamdulillah karena itu ngringakno napa hisab. Mun disyukuri menengan, so alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli. Kalau nate di kanca khusyuk, nak ketemu ngayu ora wani. Nak ketemu itu elek wani. Terus dia ngerasa wali. Nak ketemu elek kowe enak Gus gak dosa mergo gak sabar. Aku bener lho cangkemmu ketemu ngelek dosane ngenyek ngawur. Tak takoki. Dia nak ketemu wong ayu dosane sahabat, nak wong elek dosane. Akhirnya dia cerita. Mosok aku sampe wong tune metu sahabat, lho malah dosane luwih gedhe ngenyek wong yo. Jadi ketemu wong itu ribet. Nah ayu dosane sahabat, nak elek dosane ngenyek. Terus kita cari solusinya istighfar itu. Tapi intinya kita harus belajar fikih itu detail. Ya, napa belajar fikih itu napa detail. Masuk malam niki kalau betul kitab ya Anatut Thalibin sekali, jadi kalau sengaja bawa untuk memastikan bahwa cara-cara seperti ini mendoakan orang yang sudah meninggal niku sanate muttasil. Kalau ijek emut, kalau berkali-kali mengingatkan, kecil kulo nu sering dijak ziarah teng Mbah kulo Fatimah. Mbah kula Fatimah kula sering cerita Habib Ahmad, Mbah kula Fatimah binti Idrus bin Umar bin Arabi, terus misanane Ki Hamid Pasuruan. Bapak kula niku Ki Nur Salim bin Nur Samri niku mbah kula saking bapak niku seneng poso. Wal tirakat. Lan niku riyen niku alhamdulillah niku ngendikane niku anak putuku wis rasa tirakat tak tirakati. Dadi kula nu asline ya kepengin tirakat ibu dilarang ya alhamdulillah. Ki kaya Habib Ahmad ini nak tirakat teman-teman cara kula nggih rugi. Rugine ngeten sampeyan tak critane, wong-wong saleh umune sing putune Kanjeng Nabi dijamin walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Jadi misalnya Ki Abdul Ghani kok mlebu swarga kelas A. Iki sing putu-putu sing amatir kados Mustofa ngene. Niku misale swargane kelas C, niku diunggahno ning kelas A, senajan to ngamale pas-pasan, mergo ngregani napa? Baik. Jadi dia rugi akhirnya tirakat itu, mergo tirakat kok paketnya melok. Baik. Terus jadi ya putu, mulane terus akeh putune wong alim dora alim perkarane ya niku dadi dianggap barokah baik. Cuma baik iki wate piro, nek Kanjeng Nabi karuan nganti turunane ila yaumil qiyamah, mbahmu lihat turun pitu wis tuntas. Masalahnya kapasitas ini. Sehingga kalau akhirnya ketika pun dewasa, kalau nanti khatam Quran pas badhe ngapalaken niku. Nah, yo tahu poso lho, dikon poso yo poso. Aku tahu poso 40 dina. Jadi kalau yo tahu tirakat. Gara-gara tua-tua tidak dari bapak. Wis ditirakati mbahmu, tapi putumu wis sing tirakat. Waduh ribet iki. Tapi pun kalau lama itu. Terus kalau nanti pas khatam nanti puasa 40 hari nyukuri khatam Quran. Ini kalau cerita mawon. Terus kalau masih imut ketika sering ziarah teng mbah, niku mesti bapak ngendikan wong sing ora apik mbek wong tuane zaman urip
Ketika wong tuane kabundut kok dadi apik sering mendoakan itu kutiba baron di walidaini, dia masih ditulis sekarang berstatus baik meskipun dulu kurang baik. Apalagi kalau yang dulu sudah baik sekarang tambah apa? Baik. Dulu itu saya membaca teks itu, nanti kalau bacakan di ini yang fotokopi yang saya bawa di kitab Yana. Tapi sausai kalau ngaji tentang Mbah Maimun terus sering ketemu para habaib, para ulama, kalau istifadah. Teori itu pasti benar, saya ulang lagi pasti benar. Karena orang yang zaman Nabi Muhammad SAW sugeng dan tidak iman, itu setelah Nabi wafat atau intaqala ila rafiqil a'la kok dia iman, imannya makbul atau mardud? Makbul. Artinya orang sespesial Nabi saja yang zaman sugeng ada orang tidak iman, setelah Nabi wafat orang ini iman, imannya akan diterima. Artinya mati itu tidak menghalangi kelangsungan amal ya. Misalnya dulu sama orang tuanya kurang baik, setelah meninggal baik, ini masih bisa merubah status Anda yang dulu akun liwalidaika menyakiti orang tua, bisa Anda berubah jadi barun liwalidaika. Dan banyak diantara orang-orang yang menangi Nabi boten iman kayak kata. Mergo datane urung lengkap. Cara dekne. Mbah Mun tuh sering cerita ke kita, Ka'bul Akbar itu menangi Kanjeng Nabi. Ini dereng purun iman. Beda dengan Salman Al-Farisi. Karena Taurat yang dia baca, Al-Hadis Susani Al-Nyasar bin Atta an Ka'bil Akbar qala alamani abi Taurata ila sifraw wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata bi fatahtu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Nah, data yang dia terima mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ketika melihat Rasulullah SAW, ketika melihat muhayyahu, tampangnya Nabi, wajahnya Nabi, cara Jawa perawaannya Nabi itu, ini jelas Nabi. Maulidu di Makkah sudah benar, wa hijratuhu bil Madinah sudah benar. Tapi zaman Nabi Sam itu ya Syria, Lebanon itu belum dikuasai Islam. Sehingga menurut dia ini kurang satu, karena kurang wa sultanuhu bisyam. Sehingga dia akhara Islamahu, dia menunda Islam. Tapi sausai Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la atau wafat, dipimpin Abu Bakar, akhirnya dipimpin Umar, Fatah Syama. Umar ini Fatah Syam. Terus dia Islam. Karena sudah memenuhi kriteria pada akhirnya sultannya Nabi, basis Islam Nabi itu di Islam. Dan Islamnya diterima. Artinya kan ketika Nabi Sugeng kurang baik, tapi setelah Nabi wafat dia jadi mukmin, dan itu juga mukminnya sah. Nah kira-kira gitulah analogi sampean sama orang tuanya ketika hidup kurang baik, tapi ketika wafat baik. Ini insya Allah merubah status Anda yang dari akon liwalidaika menjadi baron liwalidaika. Nah, kalau sudah baron ya mungkin abarra wa ahsan. Kalau sudah baik ya tambah baik. Terus ini kalau wawas kersane angsal barokah kitab I'anatul Thalibin, ini karangan Sayyid Abi Bakar Sator, Sohibul I'anah. Jadi kalau sanad saya Habib Ahmad semuanya sama, misalnya saya Mbah Maimun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Mas Kumambang, Kiai Mahfud Termas, beliau menangis Sayyid Abi Bakar Sator. Kalau di Sayyid Muhammad biasanya lewat abahnya Sayyid Alawi, Sayyid Abbas, itu sudah sama-sama ngaji sama Sayyid Zaini Dahlan, jadi seperguruan dengan Sayyid Abi Bakar Sator. Setelah itu Sayyid Zaini Dahlan terus ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini kita nggih mengke dipadosi teng I'anatul Thalibin juz 2 tengene Kitabul Janaiz. Niki lho was mawon. Sampeyan rasa takok hadise dhaif ta ora? Ora pinter kok takok. Wah, ketakon maca malah bingung. Sesuai percaya saya Abi Bakar Sato, beliau itu orang alim alama, semesti milih itu yang karena orang-orang seperti saya Abi Bakar Sato, orang yang paling takut mendustakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka adalah orang-orang yang sangat yakin mangkadzaba aliyah muta'amidan falyatabawa maq'adahu minan. Orang yang mendustakan Nabi jatahin neraka. Kan nggak mungkin orang milih masuk neraka. Artinya kalau beliau bilang qala Rasulullah pasti tidak itbu ala Rasulillah. Karena mereka mesti takut itbu pada apa? Rasul. Paham ya? Artinya kalau memilihkan hadis pasti ya itu riwayat sing musbatah atau sing sabitah min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Kula waca nggih. Niki sing gampang-gampang. Dadi sing pun kadung nakal, bapak es kadung mati. Iku jadi kesempatan napa merubah status napa? Mboten status WA, status niku. Status menyakiti menjadi baik. Khair menjadi baron. Yes, ini kan potongan-potongan rapati baron, potongan-potongan. Gimana nangel ngapi wong tua angel. Kadang di beda model. Wong tuane di versi, kita punya apa? Versi. Wong tua kalau wasit. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya anna ar-rajula la yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma fayatuwaha lahuma min ba'dihima fayaktubahu wa minal bari. Fa afadat hadhil akhbaru anna man zara qabra abawayhi kana baron lahuma ghairu aqin wala mudayyin haqqahuma. Jadi sebagai walhasil ini hadis favoritnya bapak kula. Bapak kula sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kula riyen zaman bapak Sugeng nakal Pak Yai dan bapak gak apa-apa ditebus saiki. Terus niki kesempatan, lah anak kuburane bapakmu ilang lha iku sing ribet. Saking suwene ra diziarahi patoke juga bakar jagung ribet. Wes ribet kadang-kadang teng desa niku patok-patok pun ilang. Riyen iki dienggo kayu jok enten LPG mawon patok utuh. Riyen itu sering ilang. Wis baru kayak LPG dapaten apa? Dapaten apa? Ilang. Terus niki wonten cerita wali. Mun sampean rungokno mawon. Pahami alhamdulillah, ora paham nggih alhamdulillah. Lho kula nggih seneng dhe murid goblok seneng kula sering motivasi. Kula nu ndek kanca santri sarang. Niku mboten nate maca kitab Mu'in apa Alfiyah, macane Islam Taufik. Tak takoki Kang kowe ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur. Mari nyanyi Mbah Mun Gus gak sopan. Dadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kiai ini pinter kok disaingi. Nek kiai ini pinter ya kene goblok wae. Dadi tawadhu lah. Mulane sampe nak goblok tak anggap bocah napa? Tawadhu. Ora kepengin saingan ambek apa? Kiai. Kok sampean elek ya tawadhu. Mergo Habib Dawa Ridho ganteng kok saingi. Dadi soalnya walhasil urip sing gampang ae lah. Nak goblok tawadhu mbek kiai ini. Gak kepengin saingan ambek napa? Kiai ini. Lah anak pinter ya ben ora ngisin-ngisini kiai. Lan kula nu diarani pinter nggih seneng. Ben Mbah Mun bangga di murid pinter. Diarani goblok ya seneng ben ora nyanyi Mbah Mun. Dadi tak anggap gampang kabeh. Islam nggih ngoten sampean digedhingi wong ya barokah. Mlebur dosa. Disenengi ya barokah didongakno. Asline Islam ku penak. Pokoke anggere Islam ku wis walana busra bisadin mustamirin laisa napa dan haitsu utina atoan sama al-fakhrul ma'bad. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digedhingi wong yo ganjaran wong lebur dosa. Disenengi yo ganjaran di dongakno. Kurang apanya? Harmonis mbek bojo yo seneng jeneng harmonis. Nah lagi tukaran yuskitun nafaqah. Tukaran iki ora wajib nafaqah. Lah nek nak kepen medhit tukaran terus. Mergo nak nusus iku yuskitun nafaqah. Penak lho. Jadi kena reso nafkah ibu bojomu picu supaya nusus. Nah, engko nek wis rewel pure gugur nafkah. Cuma kowe ya ora entuk jatah. Wah, kalau niku pengine iku ya pokoke Islam iku enak ngono. Wis kula niku kepengin pokoke Islam yo wis sing nyaman. Pokoke wau kados dawuh Said Ali tadi asraqal kaunu bihajabi wujudil Mustafa Ahmad wali ahlil kauni napa unsun wa sururun qad tajaddad. Pokoke anak Islam ku seneng. Lara ya seneng lebur dosa. Sengko sehat ya seneng manfaat. Wis pokoke asik. Salat kok ngarep ya apik sop awal, kok guri agepe tawadhu. Lho riyen wonten wali niku dadi wali uga salat uga guri. Sing wali sop awal gak trimo. Lho kowe salat uga guri kok dadi wali kaya aku. Sing sop awal gak trimo. Jadi sing guri peros bakal dadi wali kok guri. Jadi inilah astahi menawa aku izin mbek pangeran wong sak aku kok wani madhep pangeran kok ngarep. Dadi gak pede semongso. Ora sampean kan krono males ora krono. Dadi waline ku mergo salate kok kuwi. Mergo izin ketemu pangeran kok. Cek sok parek wani kok ngarep. Tapi aja tiru ini mau cerita. Mau sampean fatwa, dari Gus Pak salat kok guri ku sunah. Wah, dadi fitnah tok.
Tapi gak apa-apa misalnya sampean ngono tenan ya apa, pancen dia kaslan, tapi mau cerita. Jadi nyanyi wali taat itu ya gampang. Kalau nanti mau tentang karangan kitab Habaib, ada wali yang tahajud terus ibadah. Ya saingannya wali sing turun, ditakoki. Gusti saya ini tidak terima, kenapa saingannya wali yang tidur? Jawabnya pangeran unik. Gue sholat terus, ube aku boleh putih tenanan, sawangan aku piye. Ini dawuh Allah. Nah, aku berhubung anggap aku apian terus ditinggal turu. Amina makri fanama, dia tuh nganggap saya ini tidak akan pernah apa-apa. Maksudnya selalu baik-baik saja. Berhubung pengirannya sapi anturuan, terus bisa jadi wali. Naum soe ibadah. Terus jadi wali ora kudu sing serius terus. Niku urusane wali-wali napa? Serius. Sampe ndak usah ngono. Biasa wae. Bengak-bengok sih ngaten iki biasa. Biasa. Miso itu pertama dosa. Nek suwe wis dadi bahasa iku ya biasa. Kayak wong belah, wong Surabayanan ketemu kan jauh urip takon. Iku nak ning Jogja Solo kriminal, tapi ning Surabaya mboten wae. Ngajak bojone ngono. Lho, orang bojo lho. Wah, aku nang Solo wah kriminal besar takon. Nak nang kene biasa. Pertama miso haram, nek dadi adat yo ribet. Ribet. Mulane kiye-kiye nak maknani waelak wae hak bingung. Dimaknani miso kadang didhawuhno wong saleh. Dimaknani matur nuwun, waelak kok maknani matur nuwun. Banyak riwayat-riwayat orang soleh itu ngendikan mbek muridé waelak waelak. Waelak dah. Lah kiai maknani bingung, dimaknani miso iki sing ngendikan wong soleh. Dimaknani matur nuwun, waelak kok maknane. Ya sudah, itu kalimat-kalimat yang dulu agak masalah, lama-lama itu jadi adat. Jadi sekarang usah ngaji ngono kedukuran, ini mau cerita mawon. Ngene ngaji santai-santai ngono, ini orang ngaji ra jelas. Wong kula yo diundang ditelepon dibajak ngoten mawon. Tapi barang apik niku wis apik wae. Cek bajakan cek asli agar barang apik ya tetep apik ya tetep bae. Lha niki seksine wonten iki. Ati kalau des, yang jelas kalau nu senang, kalau senang akrab Habib Muhammad Merkibi Mbak ini kalau diutang kata, tapi bukan utang duit buat. Setiap call buyut saya yang mbahnya Mbah Hamid kan, Hamid bin Abdul bin Umar, mbah saya Fatimah bin Idris bin Umar. Jadi setiap call beliau mbah buyut saya itu beliau mesti ragu. Ya akhirnya tak anggap diutang lah. Lah saya ikut itu sudah 4 kali, jadi kalau mau nyaur 5 kali, mau susuk nih. Mau susuk. Jadi kadang saya setelah ini mau aman, mau fahayu bi ahsana minha, mau susuk. Dan jadi mau kalau ini kan rati perhitungan, mau kalau hitung. Terus kalau suwun, kalau wingi disuwun ngawas dan keluarga Pak Jol Guwang, teng Hajen, kulon mulang usul fikih. Kulon itu pengagum usul fikih. Karena dulu Mbah Zubair, abaipun Mbah Mun pengagum usul fikih. Usul fikih itu satu ilmu yang menjadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku umat sing marhumah sing mubarakah. Mergi mungkin nak semua kita pakai usul fikih termasuk para malaikat. Niku sampai nak turu iku ora darani hada tarokat tahajjud wa hada tarokal fitra wa hada taroka qiraatal Quran. Wahada taroka qiyamul lail. Itu memang fakta, setiap orang tidur pasti meninggalkan qiyamul lail, meninggalkan tahajud, meninggalkan witir. Tapi yakinlah ketika Anda tidur juga hada tarokal ma'asiyah, wahada taroka dugem, wahada taroka delok dangdut, wahada tarokal ghibah, wahada taroka kada wa kada. Maka kita harus membaca Quran secara sempurna. Wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Manam itu spesial karena di situ ada tarkul ma'asi. Tapi kalau kita tidak ngaji usul fikih, ya bawaannya hasud mbek suudzon. Turah turu iki kebo ta santri. Lha iku nak sing turu alim, ngawur iki tarkul ma'asi. Jadi sampai harus bunyi penjelasan. Ngawur iki jenenge tarkul ma'asi. Dan aku goblok yang ngono lho, ilmu kok ana afate. Afatul ilmi dari kitab Ihya. Berhubung ora ada ilmu, ya ora ada afatul ilmi. Meskipun duwe afatul jali. Tapi kan gak duwe afatul ilmu. Mana ono
kiai mau coba ulama sugih ini nangis santrine tenang ae. Iku sing ulama iku aku ora ulama dadi santai. Wong ulama sok dikruitik nek isya santrine santai. Wong aku ora ulama. Akhirnya kiai ini sadar, saya kok tenang ae. Sak susuke ulama cek mlebu swarga nak jual angel. Jadi kula suwun wae jenengan sing syukur ya nanti umat medhit alhamdulillah karena ngringakno napa bisa. Kula nu bangun pondok iku rapati iso ngakhiri. Yo gara-gara kakan wong lomo. Artinya nak Gus ini arto nggih bangun pondok. Tak nggo pribadi ra mungkin yo nggo wae yo masalah. Untung kula di pekerjaan kata. Kula gak ada royalti teng kampus ya karena saya punya buku. Itu saja rezeki saya ngingkas biadi. Niku ora fleksibel kula nganggo. Nah rezeki ngoten kan ribet, audite berat. Mulane Mbah Mun nggih bangun pondok terus, jare Mbah Mun dawuh nggih ngoten. Nek wong titip go bangun pondok, ape lahiran yo ora iso wong titipe go pondok. Lah kadang-kadang kiai kepingine wong salam sampai 50 juta iku go pribadi, ben iso polah sithik. Tapi rata-rata wong lomo ku nakalan, nak 100.000 pribadi anggere wis 50 juta munggah iku nggo pondok. Padahal karepe kiai itu gak ngono. Tapi mana para wong sing lomo mbok yo mikir lah kiai juga banyak kebutuhan. Riyen zaman Nabi boten kersa sahabat matur Nabi isna ma badalak. Saniki boten purun nek di atas 50 juta nggih. Malah kadang saking medite, ya butuh nopo keramik, ditekakno keramik. Kiai ini rantok fee kok toko bangunan. Kerupa keramik. Jadi saya ribet-ribet. Niki Mbak Mas Duki paling pengalamannya nggih sami nggih. Sami Mbak nggih. Itu strategi ribet. Nah, sampeyan nek kepengin seneng niru kula nggih wae. Wong medhit itu hikmahe gede. Hikmah kanggo kita karena meringankan hisab. Dikai tiyang hisabe berat gitu. Kula mbayangno sing salam template kula 10 juta. Suatu saat kok mlebu neraka kula barno mesti protes. Lha yo Gus tau tak salami template 10 juta kok aku mlebu neraka apa mana? Padahal kula ape nulung ya wedi kecemplung piyambak. Ribet kan. Ribet. Maksudnya kula kepengen santi-santi terdidik lah, ora usah dadi kiai gremeng. Wong kene medhit kabeh. Wong kene gak peduli kiai, enggak peduli itu bagus karena ngringkankan apa? Bisa. Wae kula suwun. Jadi hidup itu nikmati. Mane wali-wali riyen itu rileks, dia santai karena memang kaya dawuh kitab hikam ilahi kaifala tahsunu ahwali wa bika qomat. Kula baos ngene sarah-sarah mangharokate mboten latu hasinu ahwali tapi ilahi kaifala tahsunu ahwali wa bika qomat. Gusti apapun yang terjadi pada saya itu semuanya baik. Piye-piye niku kabeh kersane jenengan. Lane jenengan misalnya jadi wong lanang dimarahi bojo terus itu bagus. Orang kayak sampean bisa amal apa ketika rukun? Ketika harmonis iso tandolakno ning mall. Ndak bisa. Nyenengno tuku Ferrari ndak bisa. Satu-satunya ganjarane sampean diujar-ujari sabar wis iku. Itu cara kamu jadi wali. Lewat jalur sabar diomeli. Wis iku wae. Gawe takarrub ila Allah. Dadi matane waso baru laladina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Lah sama anak rukun itu untuk menjadi ibadah harus sedekah, harus servis. Kamu bisa apa? Ya itu agama Islam. Agama Islam itu agama yang semuanya enggak dianggap problem. Coba kalau kamu hidup di Korea Utara, masyhur itu kalau orang sudah jadi problem negara ditembak dihabisin. Orang punya penyakit menular dihabisin. Kita barokahnya Islam yang sehat ngrumat sing loro di keyakinan tuh kafaratut dzunub. Yang rumat di keyakinan niku ibadah. Jadi hadatin ja'a bisurur wa bil makruh. Agama ini semuanya itu solusi. Pokoknya enak. Wes enak gampang. Pokoknya nyaman. Mati ki ngoten ki enak. Kula masuk ki enak ora wedi mati. Mati itu menurut Nabi itu enak. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Nak urip saged bae potensi nambah kebaikan. Wal mauta rohatan li min kulli syarr. Apapun baiknya kita sekarang itu masih berpotensi nanti tidak baik. Kalau sampean ingin mesti gak bisa berbuat jahat lagi, caranya apa? Mati. Jadi mati itu akhir dari segala keburukan. Jadi kenapa mati? Alhamdulillah Gusti, menika pun bener saged pola Gusti pun mati.
Jadi nanti kematian Anda adalah rohatuka min kulli syarrin wa min kulli maksiatin. Tapi hayatuka adalah ziyadatun fi kulli khair. Jadi Islam itu melihat sesuatu itu gampang. Jadi sudah kalau watawafani maka nanti wafat khairan bi. Ya sudah kalau ya sudah pokoknya ini ini maka nanti hayat khairan bi. Watawafani maka nanti wafat khairan. Tapi kita ini karena marahi pangeran itu semari ribet. Gusti, ampun mati riyen Gusti. Kula dereng nate mapan, dereng nate sugih kok mati. Rugi kula Gusti. Lho kowe ning donya ku ora napa, ora melok di donya kok melok. Nek cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-gobloke wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontokno gini, dulu mobil mewah itu BMW. Ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak iku gentine piro, spione piro. Kowe ora melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa? Goblok kan. Lah donya ya padha, donya kowe pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara hikam ya sudah fafawidil umur ila mudabbiriha ya wis donya kok ana sing duwe rupa-rupane Allah taala. Nang sampeyan ora melok duwe kok mikir tuh kali sampeyan ditompo di Alphard. Sak miliar 200, pajeke 12 juta. Nak spione rusak regane 4 juta. Piye carane? Ora melok duwe kok mikir. Niku goblok apa pinter? Goblok. Lah sampean mikir dunia wis kira-kira kok ora melok duwe kok mbok pikir. Nah, mulane Islam mengajarkan tawakal, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa ufawwidu amri. Kulon kadang ya terjebak kaya didikane sampean, kadang kepengin mikir dunia. Kulon kan termasuk kerja teng kampus, kadang ngono rapat para pakar. Kulon rapat iso mikir macam kula kiai, maksudnya itu yo mergo jadi beda ya, nubuah dengan kecerdasan itu beda. Ini yang terakhir kalau cerita sambil ngenang Sayyidina Kiai Haji Maimun Zubair. Beliau dekat sekali dengan Habib Ahmad. Bangun nanti cerita Salman Al-Farisi ku yo hebat. Jenenge di ide Khandaq ku hebat. Kita tahu ketika perang Ahzab niku Nabi dikepung Faru Quraisy, musyriku Makkah, wa Nasara Najran, wa Yahudu Khaybar. Jadi ada hisbun min musyriki Makkah, wa hisbun min Nasara Najran, wa hisbun min Yahudi Quraidah wa Banin Nadir. Mulane diarani perang napa? Ahzab. Jadi di Quran ndak amarang perang Khandaq tapi perang napa? Ahzab. Secara teori Nabi mesti kalah karena dikepung. Karena mesti kalah itu Nabi rembukan. Sahabat tidak ada yang usul kecuali Salman Al-Farisi. Terus beliau ngendikan di daerah kita, maksudnya Persia, kalau perang tidak imbang itu bikin Khandaq. Ukurannya kuda terbaik tidak bisa menculok. Bikinlah Khandaq. Sekarang masyhur itu ada Khandaq ya, di Madinah. Nabi ini mental mawon nggih, santai mawon nggih, setuju. Nabi itu legowo, ada ide cerdas cemerlang nggih. Setuju. Nikma maro'aita itu pendapat yang bagus sekali. Nabi santai setuju. Tapi Nabi makomnya itu sudah nubuah. Dan itu ulama entah berapa kadarnya pun tetap punya ulama warasatul anbiya. Nabi santai. Nah ternyata betul, Khandaq itu hanya bisa menahan musuh. Tapi kata orang-orang kafir yang zaman itu dipimpin Nabi Sufyan, kuatnya Muhammad nganti sepiro, dikupung sampai 26 hari. Lalu itu wah pokoknya nanti pasti kelaparan. Betul, orang Islam sudah mulai kelaparan, masyhur kan. Sampai jadi mukjizatnya Nabi ketika dahar di Jabir bin Abdullah, satu kambing kecil cukup untuk makani pasukan perang Khandaq atau perang Ahzab. Yang paling saya kenang dari Dewi Mbah Mun itu begini. Saya masih ingat dulu kalimatnya seperti ini, tidak saya tambah, tidak saya kurangi. Tapi pangeran gak terima. Nak Nabi ini kalah cerdas sampai sahabat. Aku masih ingat kalimat itu. Pangeran gak terima. Nak Nabi ini kalah cerdas sampai sahabat. Jadi Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi tidak bisa mengalahkan musuh. Karena Nabi ini mufawwid ilallah, Nabi tawakal sama Allah. Fa'arsalna alaihim riha wa junudal lam tarawhan. Akhirnya Allah yang turun tangan. Ono lailatin barida, lailatin muslimah. Ada rihan bari dan rihan asifan, semuanya meluluh lantakan orang kafir. Sampai Abu Sufyan memutuskan pulang. Saya semua sejarah sepakat. Abu Sufyan JS pulang itu karena Khandaq apa karena rihan. Artinya gini, tafwid itu makomnya di atas ikhtiar. Tapi Nabi legowo meskipun makom beliau nubuah tafwid, yang ngergani pendapat sing syariat. Jika Habib Ahmad itu maskeran yo gelem, boten nggih purun, nak maskeran yo ikhtiar, nak boten nggih
tawakal pokoknya di terus pokoknya urip itu juga gampang enak mau anak sama nih iso ngono iku eksistensi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku eksistensi sing napa wali ahlil kauni unsun wa sururun qad tajadda. Jadi semua ajaran Nabi itu membawa unsun-unsun itu kesenangan yang asik. Ki Jawa nak manani aring-aring itu asik. Wa sururun qad tajadda. Ya seneng. Kok sampean ngaji kula seneng, ketemu kiai kula ora seneng, ya sampean nganggur ya seneng wis. Wis pokoke asik kok. Asik. Sing ribet nak kiai ketemu rondo ayu kula sering ribet. Mergo rondone delok wajah kiai ibadah, kiai ne delok maksiat iku ribet. Mane ribet. Kula sering ditamu ayu-ayu ya ribet. Ribete wae kono delok kita iku ibadah. Kene delok iku. Kok disepuro pangeran kok. Tapi kalau cerita, soalnya kalau kepengen orang Islam itu seneng. Seputi mawon agama ini kompetitornya banyak. Wong nganti maksiat itu mergo golek seneng. Kalau kita mengawal taat dengan tidak seneng, saya khawatir daya tarik taat itu hilang. Ya wong nganti maksiat mergo golek seneng. Makanya kita harus usahakan taat itu seneng. Makanya Nabi kalau nyebut sholat itu roha. Arifna ya Bilal, arifna ya Bilal. Bilal ayo nang sholat aku benang seneng. Wa qurratu aini bis sholat. Jadi ibadah itu harus latih rileks, latih senang supaya ini jadi pesaing maksiat yang lebih baik. Kalau ibadah ini problem, nanti orang nyari kesenangannya pakai solusi maksiat. Makanya ibadah itu harus ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Istighfar ya seneng. Wis ra disepuro lah kok istighfar wis. Meskipun ketok kabar ra disepuro, tapi kan seneng. Karena sudah abdiyah wal ubudiyah, sudah ngerasa kawulane Allah tenan minta ampun. Ojo kok bar istighfar disepuro ta ora. Nek ora aku ora rugi. Memangnya pangeran kancamu dagang loh. Ada untung rugi. Ya enggak usah begitu. Memang seharusnya hamba yang dosa itu istighfar. Soal ditampa boten wilayah Allah Ta'ala dan kita husnudzon Allah Ghafurur Rahim. Seniki ngaji kula sampean ngandel nggih monggo boten ya ngawur tenan maksudnya diwacana kitab cira ngandel. Tapi kula suwun apa yang saya bawani teng kitab I'anatul Thalibin kula baca, kula bawa supaya jenengan yakin, hakul yakin yang ditradisikan Kiai Mas Duki, Kiai Miftahul Ahyar dan tokoh-tokoh NU ziarah teng wong tua itu tidak main-main. Itu supaya mengkafaroi yang jangan-jangan ketika beliau hidup kita kurang baik. Yang bisa merubah status itu hanya apa? Kita ziarah ke beliau-beliau. Karena hadisnya tadi siapa yang zaman hidup akon diwalidehi, ketika setelah beliau-beliau wafat kita ziarah, itu nanti status itu diganti apa? Baron liwalidayhi. Nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.